Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны асгьабасы Жабир айта, бир гиши гелип, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды деген: «Я Расулаллагь, — деген, — эй Аллагь Пайхаммар, — деген, — иннал хамра канат тижарати, бу мен чагъыр сатып, шондан севдюгерим бола эди, — деген. — Эй, гьаракъы сатып, чагъыр сатып, шондан севдюгерим бола эди. Ва инни жамаъту мин байъигьа малан, ва мен шону сатып, шондан болгъан бир хайырдан жыйгъан аз акъчам бар, — деген. — Фагьал янфаъуни заликал мал ин амилту фигьи битаатиллагьи азза ва жалла, — деген. — Магъа шо пайда берермикен дагъы шо малым, эгер де мен шону Аллагь ёлунда харжласам?» — деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан огъар: «Ин анфакътагьу фи гьажжин, эгер де сен шону харжласанг гьаж къылмакъ учун, яда Аллагь ёлунда къазават этмек учун, яда садагъа этмек учун харжласанг, лам яъдил индаллагьи жанагьа баъуда, шо Аллагь янында жибинни къанат чакъы да авурлугъу болмас», — деген. «Инналлагьа ла якъбалу илла таййиб, Аллагьу Таала къабул этмейдир таза затны тюгюл эсе», — деген. Шо заман Аллагьу Таала Къуран аят тюшюрген, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан сёзюн гертилеп: «Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Къул ла яставил хабису ват таййиб». Айт, гьей Мугьаммад Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, тенг тюгюлдюр деген нас зат да, таза зат да деген. Гьасан Атаа да айта, гьалал да, гьарам да деп айтагъан маъна деген, шо таза зат да, нас зат да. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.